En esta ocasión nos encontramos instalando un sistema de captación de agua de lluvia, y como nos empezó a llover se ve la cantidad de agua que potencialmente se va a estar captando en estos tanques que están acá subterráneos. Ahí podemos ver cómo esta es una manera de abastecerse del vital líquido de una manera sostenible, que si nos tocara bombear esta agua pues sería carísimo, pero la lluvia nos la regala abundantemente de manera gratuita, solamente de poder captarla y poder tratarla.